Sí, awe ta Dia Internacional di Aduana y p'esey nos ta akinan un rato den e forma festivo pa por gradici e Cuerpo di Aduana pa nan trabou cu nan ta bin ta haci pa locual cu ta e pueblo di Aruba. P'esey awe nos a gradici pero tambe nos a splica kico por wordo spera e aña aki ya cu nos a haya renfuerso for di banda di Hulanda pa asina por yuda e tim di maneho di aduana pa por ehekutá e kambionan ku ta nesesario. Entre nan, e edifisio di aduana, si tur kos ta bon, e aña aki nos por pone e promé piedra i tambe kambionan ku lo bini tambe pa ku pa yuda e desaroyo di e personal, dus kual e opleidingnan, dus e parti dus di e studio. Esei ta algo ku nos kier konsentrá riba dje. I hopi importante, e lei di Alda. Pa hopi tempu e lei di Alda a wòrdu traha riba dje, pero no a keda kla kuné i awor akinan nos tin e nesesidat pa esaki pa por yuda e kuerpo por traha di un manera mas moderno. Pues tur esei nos a trese akinan, pero e mensahe mas importante ta esun di gratitut pa e trabou ku aduana ta hasi na bienestar di pais Aruba. Minister, nos falta nos gebou. Nos ta spera ke bin pronto. Presidente di sindicato tabatin su preocupacion den su speech y señor a probecha di contesta di biaha tambe. Sí, sigur no. Nos a gradici tambe señor Maduro pa semper trece dilanti locual cu ta e preocupacionnan y cada un di nan cu sada a bin ta manifesta durante di e añanan nos a traha na un manera serio ariba nan y e aña aki nos ta kere sigur pa locual ta e preocupacionnan pa e parti dus di E maneho ta wòrdu atendí, pero e parti di e lei di Alda tambe, pasobra den tambe tin algun puntonan ku semper ta kosnan ku sindikato a pidi pa nan, pues esei tambe ta resolví. I tambe parti dus di e edifisio nobo tambe ta un parti ku e sindikato semper a trese dilanti. Pues nos a atende tur lokual ku ta e preokupashonnan, nos a traha riba nan, no mas e aña aki mi ta kere. Tur lo wordo concretisa. Pues e ora einan esey sigur nos a trece dilanti tambe.